إخواني أخواتي الأعزاء، صباح الخير. الآن تعرفوا واش كاين في البرنامج اللي كيقدم لكم البرنامج. قال لكم اللي نور الدين يمثل الجزائر. أنا نظن اللي نور الدين اليوم في البرنامج يمثل شمال إفريقيا، لأن فيما يخص الشعوب ما كانش الفرق. أهلا وسهلا نور الدين. واش راك؟ قل لي، أنت عايش هنا في فرنسا؟ أنا في ميزيتود مال. تحب نتكلموا باللغة الفرنسية؟ يعني عندك صعوبة؟ عندك صعوبة باش تتكلم باللغة العربية. Vous vivez ici en France ou vous faites quoi? Non, c'est-à-dire je termine mes études là. Je termine ma licence d'anglais. Vous êtes chanteur et vous faites aussi une licence d'anglais? Oui. Bien. En Algérie, vous avez enregistré des disques? Ah oui, je suis très connu en Algérie parce que j'ai fait beaucoup de disques et j'ai fait beaucoup de chansons qui sont connues aussi. Dites-moi, vous chantez en kabyle, mais est-ce que vous pensez que après vous allez évoluer, que vous allez chanter aussi en arabe? Bien sûr, ça. C'est-à-dire la musique que je fais actuellement, c'est le folk avec une certaine évolution modernisme et tout. Et cette évolution, c'est la base, c'est-à-dire c'est la musique moderne. تعمل موسيقى عصرية، لكن من بعد كي تخلص كي تم انت طالب كي تم القراءة ترجع للجزائر؟ نرجع نقري. تحب تقري ما تغنيش؟ نغني ونقري. تحب تغني وتقري؟ Nordin me dit que quand il va retourner en Algérie, non seulement il va enseigner, parce qu'il se destine au métier d'enseignant, mais aussi il va continuer à chanter. Son titre, c'est Oussan Nouvdo. Qui veut dire? Qui veut dire les jours d'été, mais dans cette chanson, il y a les vagues, un symbole du départ. Maintenant, vous allez, tout à l'heure c'était en playback, maintenant vous allez chanter une chanson en direct, et je crois que c'est votre grand succès. Ça s'appelle? Oui, cette chanson s'intitule Chenoud. C'est une chanson qui est très connue. Elle parle de quoi? Elle parle de la jeunesse et de la liberté. Hey, vive la jeunesse, vive la liberté. Cette chanson, je la dédie à tous les travailleurs émigrés et autres aussi, ceux qui apprécient. وري وث الغنى قص شحال حكيغ والسان عداني الحنان وباس وري وث الغنى قص شحال حكيغ والسان عداني الحنان او شنود حاملوكم او شنود حاملوكم. محيبة انقصر عن زهور انا عاش ديما لهنا كان روحان الحوم وبريد المحيبة انقصر عن زهور انا عاش ديما لهنا او شنود حاملوكم او شنود حاملوكم. طار يريف سنيو وثيوي الهوى رهبات زداغوليو يروح عسيني كمانا فقطار يريف سنيو وثيوي الهوى رهبات زداغوليو يروح عسيني كمانا او شنود حاملوكم او شنود حاملوكم. وبريد اللي محيبان هنقصر عن زهور
انا عاش ديما يلهنا كان روحان الحوم وبريد المحبة انقصر عن زهوم انا عاش ديما يلهنا او شنود شنود حملاكم او شنود شنود حملاكم لا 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 آه لا لا آه لا لا آه لا لا آه لا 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 آه لا لا آه لا لا أو شنود شنود حملاكم أو شنود شنود حملاكم أو شنود شنود حملاكم. Donc à dimanche prochain, bonne semaine, bonne fin de dimanche. On aurait pu dire ce matin, pour emprunter, je ne sais plus qu'est-ce qu'il a dit, de la musique avant toute chose. Eh bien, nous allons encore en retrouver pour terminer cette émission. Nous finissons en musique, en chanson. Nous l'avons vu dans le courant de cette émission. Nous le retrouvons, Noureddine, qui nous chante une très jolie chanson, Noureddine. يطيشك ساعة نزقوم غولي وثولي ميتادو بالمواجي يتدال العوم يبضني جديد من فدا فريد قرغمي وعار البحر قرضنك السالحين رايا غامي سلمان نثني مدان سين سين زيغ لمن يويت وامان اقدران الحول حوضر من هول انتي لموجات قولي وطن يهمل وزيت ميدين تجاه يطيشك ساعة نزقوم غولي وثولي ميتادو المواجي يتدال العوم زيغ زمان يتسلسل يمطي يخلط خلطة قارغلو كان نور الملال أسو تجرح ساسا غرايا غامي سلمان سنين مدان سين سين زيغ لمن يويت وامان اقدران ذول حنين الحول حوضر من هول انتي لموجات قولي وطن يهمل وزيت ميدين تجاه وسانو نافذو يطيشك ساعة نزقو وثولي ميتادو المواجي يتدال العوم الحول